Forest IB along nelitum songthom, KFA, KSYC lapen KUYA, la songthom pen ni nanglitum aphan press meet mate laso press conference nangchopha apot nanglitum dak nangpale apot ning aklong pen kero pilo. Kechengsi pachini pruina, alangli KFA General Secretary Soron Sing Rongpi, alangli do, KSYC Secretary General Longsadar Engleng, alangli Longkiram Teron, KUYA maiphu, alangli do nelitum Dokmoka branch along, head branch along maiphu Chong Teron, lapen kadokave aphan ke pachinit un-elo, lasi pini press meet nanglitum aphan nangkok ke lapu helo je kedamtang le non 19 mate 29, 20 arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council under along kedo medical mate Health and Family Welfare Department pen laso under along NHM a department do, laso along advertisement paklanglo, nurse, GNM, ANM do. Laso a-advertisement along kadokave aphan reservation abang dokok. STP atum aphan do, OBC atum aphan ta dolo, SC atum aphan ta dolo. Sitame ilitum inglong aso mate Scheduled Tribe Hills atum aphan abangke ave thudetlo. Labangke nelitum manghumemelo, lapen ning ta kangpik, ning ta ning dukpik. Kosonsi ilitum council pen kepaklang advertisement mate laso a-post along ilitum inglong aso aphan kosonsi jokvan mate reservation avedet ma. Labang ning duklo, lasi nelitum kipu kangtung. Council kechari kethe keding atum aphan anta. Labangke nelitum songthom pen mentuno ta kroidun thekthe, lasi dak abang chepakorek mane kosonpo correction prui nang, mate chepakeng prui nang, laso advertisement along nelitum chedondun thekthe. Lapen ke dak ilitum la secretary, mate council secretary aphan ta neli phone pen sitame chingki longlo. Lapen ke West Karbi Anglong Joint Director Doctor Jogot Teron sir aphan sitame chingki longlo. Alanglitum aphan kachingki chethan pen ateng pen alangtum kaningje ke labangke nelitum kedamtang aphrangsi inglong aso atum aphan ke pi-etlo pu. Kementu aphrangsi pilo. Advertisement ke nonsi klanglang. Lasi alanglitum aphan nelitum kachiningri kangtung lapen council aphan kachiningri kangtung abangke laso style abang dak keklemkledet nangji. Dak abangke Karbi Anglong Autonomous Council Sixth Schedule iliphan inglong aso atum aphan keraikom a-council nangpitangdet aphi ke iliphansi reservation ave pu ke ning dukpiklo. Alanglitum kaningje ke lapu helo je, na ilitum Karbi atum ta ba inglong aso atum ta jokdun un. Piri pusi pupe. General along chingvai, general alongsi jokdun nangpo. General atum alongsi compete dun nangpo. Koson hare itum koson general pen compete dun unpo. Itum koson lake general pensi itum aphan pangbarlo. Halatum alongsi jokdun nangpo. Ladaksi itum kemesen atum aphan ke itum ingvai ponpo. Pusi nangpo. Lake kuno pu dheda itum chedondun un-e labangke. Lasi re-rectify prui nang. Chepa-correction prui nang je, ako akimi notification ba paklang prui nang, itum inglong aso aphan ta itum aphan ke raikom dovek nangji pu abangke. Ilitum nane central government ba Assam government pen itum instruction, roster method ateng ke itum dak ke chokche dei. Athe lake dak kepaklang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council under along 30 department under the family welfare isi department dak pen paklang ahormu alongsi itumsi reservation ave pulote koson lake itumsi general alongsi jokdun nang pu ke lake kuno poidhe kroi nang. Athe laso nurse GNM lapen ANM along ke kechengsi ke medical mate family welfare department along ke doctor puno, GNM puno, ANM puno. Dak abangke kechengsi ke la NHM under si klempo. Laso under along ningkan isi hini klemdet latum ke mo permanent along ke latum ke nane advertisement pilote laso experience certificate pensi latum sob longjapo lake. Sob kedamtang ta laso nangsilo. Lasi ning duklo labangke latum chi-withdraw ra. Ako akimi advertisement paklang thusi kadokave aphan ta lake le ekdom mane pajok equal ning. Non ilitum emethang adim dokok aphi emethang machi reservation ave pu ngai therak meme alam ning duklo. Athe kedamtang ta education department along ta ilitum thegonglo. Dak ke chichar dak rat ta chini daklo. 195 a-post along ta Karbi ke kelongdun ke inutvet la therak memelo. Kechenglo de lake. Hola ta therak meme alam. Itum Karbi atum TET kepass ave ma la ho. Special TET ta ho nane Sixth Schedule a TET along dak penang. asuri le ave ta bang 203 ke pass lo. Sitame hala atum non anta appointment pipelang. Non ke hadak ta Karbi ke 195 a post alongsi inutvet pi 194 ke jo keche asu kebe asu vanji pi nangkok. Dak si latum si reserve pi tan ateng lo ta klangdaklo. Non halaso a problem damdet aphi, PS aphi non ako medical along pacheng-et lo. Dak ke totally je reservation aphi general alongsi jokdun nangji pu. Koson itum general along ke compete dunlo pu. Lasi pini ako dodun joi, kone joi pulote pini education along ta laso problem vanglo. Health and family welfare along ta laso pini a problem vanglo. Pen non education to, non education to, non agriculture along ta laso same to laso method vangpo. Lasi neli kethe keding council kachari atum aphan kachiningri kangtung, laso advertisement abang ke kone cancel ako re akimi pensi ako paklang thu nang, lake equal anuttin aphan ta lake pajogi a reservation api nang. Non ilitum abang ke laso roster method ta nane state government ba central government ateng ke dak chokche dei. Athe itum special apo nai pedak Sixth Schedule ke. Karbi Anglong Autonomous Council isi nangpilo je nangtum ta ingchap thek, nangtum nang methang nangning hang te nangpi thek pu abang. Ajakong nangpidet pi itum si reservation api, itum si ako general si compete dun nang pulo ke, kunu poidhe itum lake kroidun un-e. Lasi neli kachiningri le thot-lo, labang ke chen thura akimi ako advertisement paklang thu nang, lake ingchap pame ra. Emethang akhei aphan sitame nang inglongso aphan sitame jok van bang dovek nangji pu nanglitum media through di pen nangchiningri pon iklo. To tangte itum Joint Director Health Service West Karbi Anglong pen labangso advertisement kipi ke, kepaklang ke STH aphan ladak reservation kavedet labangso job advertisement an kepaklang ke lake Karbi lapen Inglongso aphan nanglangplot, nanglangplot lapen thang, latum thang nangchingki thekthe pusi lake paklanglo pusi itum pulo. Lasi nelitum ladak Karbi Farmer Association, KSYC lapen KUYA asong pen abang ke labangso kedamtang 19 November 2025, Joint Director Health Service pen labangso an job advertisement kepaklang ke nelitum ke reject lo pusi pini la pherangke amei pensi thandak. Lake nelitum ke mantu ni arni tame, lason Karbi akhei lapen Inglongso akhei aphan nanglangplot, nelitum an van nang-ithi, lason advertisement ke mantu ni tame kroikre. Lasi ladak pensi nelitum ke lake reject lo. Hini alam abang ke National Health Mission Central a project non, state a project non. Dak tribal area lo. West Karbi Anglong mane tribal area. Karbi Anglong ladak Sixth Schedule pen 1951 pen nangpi ateng bis dak kagovan adim pinang pusi. Ladak abang ke central a mission no, state a mission no, without modification. Ladak thang Inglongso aphan a langplot pen modification avepin pen ladak nangpaluthap abang ke neli kroikre. Lapen state a act pen kopine reservation a act tangho, kopine central kopine a act pen dak Karbi Anglong atum aphan, Karbi ariso ejang kethek kere Karbi atum apun achak kechok ariso ejang aphan lason sorkar a job avarsai pen lason aphan kepaheloji pu along abang nelitum kroikre. Lasi ladak pensi nelitum pudak ingtung. Lake Tuliram Ronghang kachari asorkar atum, mate non dobom asorkar atum, Karbi lapen Inglongso aphan aphu athak kaphi-ing advertisement lo lake. Lasi de kroikre lake. Dak pen pudak. Lasi nelitum dak pen a demand do nelitum. Joint Health Director lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon Tuliram Ronghang a government aphan lapen jasemet pet medical a department aphan nelitum dak pen nelitum a demand do. Jongsi prapjin pen labangso advertisement, Inglongso apharman avedet advertisement jongsi latum jongsi ako modify thuthe pulo pute nelitum kevangjilang ani ke lake tujoiji. Nelitum Karbi Anglong along kadokave nelitum chingrumsi nelitum kevangjilang ani laso advertisement mate laso Inglongso aphan dak pen Inglongso aphan sakuri kepalong pen kepahelo ving advertisement nelitum ka-oppose aphan nelitum kevangjilang ani nelitum chesik tanglo. Lasi jongsi dak pensi thandaklo. Medical a department atum Joint Director atum chipakengke pute nelitum kevangjilang ani ke Karbi Anglong along kachesong dovekpo pusi nanglitum pherangke angno pensi alangtum than pachindak. Lapen nelitum dak kejong ni alam dolang. Dak kejong ni alam abang ke Karbi ariso ejang atum Karbi Anglong atum okora lupik third class kali. Je 20 November arni ako latum isi pithulo, ladak abang ke tribal mate i Karbi atum Inglongso atum tame general along jokdun longlo. Are nelitum chinilo lake. Daksi tokdaklo ke. UR mane unreserved. Unreserved along ke ladak ke general to jokmelo, ST SC jokmelo, sob jokmelo lake. Kilo kali nelitum. Lason government a policy Inglongso aphan paluji a policy along abang nelitum lule. Dak pen thandaklo. Lasi non neli thanlo ero, lasi neli lamthe abang lang hi. Tonto. Semi Forest IB Dokmoka আপোনালোকক মাতাৰ উদ্দেশ্যটো এইটো থাকিল যে যোৱা 19 নৱেম্বৰ আৰু 20 নৱেম্বৰত এটা advertisement, job advertisement ওলাইছিল। এই এডভাৰটাইজমেণ্টত আমি সন্তুষ্ট হোৱা নাই। আমি সংগঠন, KSYC, KFA আৰু কুয়া, এই তিনিটা সংগঠনৰ পৰা আমি সন্তুষ্ট নহয়। কাৰণ এই এডভাৰটাইজমেণ্টত আমি দেখি পালোঁ যে Karbi Anglong Autonomous Council Joint Director West Karbi আংলঙৰ পৰা health and family welfare তাত ওলাইছিল যে তাত ANM আৰু GNMৰ পষ্টকেইটা তাত দেখি পালোঁ যে গোটেইবিলাকক ৰিজাৰ্ভেশ্যন আছে, যেনে OBC, SC, STP। কিন্তু আমাৰ STHৰ এটাও ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই, তাত শূন্য শূন্য দুইটাই দিয়া আছে। সেইকাৰণে আমি দুখ পাইছোঁ, কাৰণ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা এই এডভাৰটাইজমেণ্ট দিছে এই ডিপাৰ্টমেণ্টত। কাৰণ 30টা ডিপাৰ্টমেণ্টত health and family welfare ডিপাৰ্টমেণ্টটো আছে। এই ডিপাৰ্টমেণ্ট ওলোৱা, এই থকাৰ পাছতো যাতে আমাৰ খিলঞ্জীয়া, কি ক'ব, ইণ্ডিজিনাছ পিপল, মানে শ্বিডিউল ট্ৰাইব হিলছবিলাকক তাত ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই। তেতিয়া আমি ফোনৰ যোগেদি ছেক্ৰেটাৰী ৰাজেশন তেৰাঙক কথা পাতিলোঁ আৰু ডক্টৰ জগত সিং তেৰণক কথা পাতিছোঁ। তেখেতক পাতা মতে ক'লে যে এইটোতো বেলেগকতো ৰিজাৰ্ভেশ্যন আছে, আমাৰ STHবিলাকতো ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই। আপোনালোকে যদি এডভাৰটাইজমেণ্ট দিব বিচাৰে, এডভাৰটাইজমেণ্টত চাই যদি তাত এপ্লাই কৰিব বিচাৰিলে আপোনালোকে যাতে জেনেৰেল কেটেগৰীত আনৰিজাৰ্ভত দিব পাৰে বুলি কৈছে। আৰে, আমি জেনেৰেল কেটেগৰীত কেনেকৈনো দিম, আমি কেনেকৈ সিহঁতৰ লগত কম্পিট কৰিব পাৰোঁ? সেইকাৰণেতো আমাৰ সিহঁতৰ লগত যদি আমি মিলাব নোৱাৰাৰ কাৰণেতো আমাকতো STH বুলি এটা আমাক ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিয়া হৈছে। আৰু তেখেতৰবিলাক কোৱা মতে এনেকুৱা কৈছে যে জেনেৰেল কেটেগৰীত দিয়ক, তাতে যদি ভাল হ'লে তাতে চিলেকশ্যন কৰিম বুলি কোৱা। সেইকাৰণে আমি পূৰা দুখিত এই এডভাৰটাইজমেণ্টটো দেখি। আৰু তেখেতৰ পৰা কাউন্সিলৰ ছেক্ৰেটাৰী আৰু Joint Director Health and Family Welfare ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰীৰ পৰা কথা পাতি আমি মন বহুত দুখ পাইছোঁ। সেইকাৰণে আমি নিন্দা কৰিছোঁ যাতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council under ডিপাৰ্টমেণ্টত যি যি এডভাৰটাইজমেণ্ট হয়, আমাক STHৰ কাৰণে ৰিজাৰ্ভেশ্যনটো থাকিবই লাগে। আৰু এনেকুৱা যে ৰিজাৰ্ভেশ্যন নথকাটো আমি কোনো পধ্যে মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। আৰু আগন্তুক দিনতো আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। যদি এই বস্তুটোত যদি তেখেতৰ যি এডভাৰটাইজমেণ্টটো ৰেক্টিফাই কৰি, যি কাৰেকশ্যন কৰি নকৰে, যদি এইটো মতে যদি গৈ থাকিলে আমি আগন্তুক দিনত, আহিবলগীয়া দিনত আমি গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি আন্দোলন কৰিবলৈ আমি সাজু হৈ আছোঁ। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council CM ছাৰক আমি ৰিকুৱেষ্ট এটা থাকিল যে এইটোতো আকৌ ৰেক্টিফাই কৰি সিহঁতে যাতে কাৰেকশ্যন কৰাকৈ নতুন নটিফিকেশ্যন যাতে ওলাই দিয়ে, যাতে আমাৰ নিজৰ, কি ইউথকেইটা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত, ইষ্ট ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত যাতে ইউথকেইটা যাতে আমাৰ নিজৰ সুবিধাকেইটা যাতে পায়। আৰু আমি এইটো এটা কুৱেশ্যন সুধিব বিচাৰিছোঁ কি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং কি এইটো কাৰ্বি আংলং six schedule area নপৰে নেকি, যে তাত যে একো যে ৰিজাৰ্ভেশ্যন নথকা নিচিনা হৈছে? এইটো কুৱেশ্যন মাৰ্ক এটা থাকি যায় কি তাত প্লেন ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈ গ'ল নেকি তাত ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংটো? এইটো এটা কুৱেশ্যন মাৰ্ক এটা হৈ গ'ল। কাৰণ সদায় বাৰু তাত যিকোনো এডভাৰটাইজমেণ্ট ওলালে তাত চবক ৰিজাৰ্ভেশ্যনটো থাকে, খালি আমাৰ এই STHৰ ৰিজাৰ্ভেশ্যন সদায় তাত নাথাকে। কাৰণটো কি? এই কুৱেশ্যনটো আমি সুধিব বিচাৰিছোঁ এতিয়া এই আপোনালোকৰ প্ৰেছ মিডিয়াতে। সেইকাৰণে আমি এটা ৰিকুৱেষ্ট থাকিল যাতে যে এই বস্তুটো কেঞ্চেল কৰি যাতে নতুন নটিফিকেশ্যন ওলাইখিনি আমাৰ খিলঞ্জীয়া, আমাৰ শ্বিডিউল ট্ৰাইববিলাকক, হিলছবিলাকক যাতে এই সুবিধাটো দিয়ে। সেইকাৰণে আমি আপোনালোকক নিউজ মাধ্যমেদি অনুগ্ৰহ কৰিছোঁ যে যাতে এই বস্তুটো আপোনালোকে ভালকৈ পাব্লিছ কৰি আমাৰ যাতে ওপৰ লেভেললৈকে যাতে ওপৰ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট লাগে, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ তাতে লাগিল পোৱাকৈ আমাৰ যাতে আমাৰ এই ছিক্স শ্বিডিউলৰ হিলছ ট্ৰাইববিলাকক যাতে আমাক এটা ৰেহাই কৰি আগতে যেনেকৈ চলি আছে এনেকৈ মতে চলাব লাগে বুলি আমি আপোনালোকক ৰিকুৱেষ্ট এটা থাকে। আৰু CM ছাৰকো যেনে আগতে যেনেকৈ প্ৰেক্টিছ কৰি আছে এনেকুৱা মতে হ'ব লাগে। এতিয়া চালেতো এইটো আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। আৰু কাৰণ লাষ্ট 2 মাহ না 3 মাহ আগতো advertisement education department পৰা ওলালে, সেই টাইমত 195 পষ্টতো তাত কাৰ্বি মাত্ৰ এজনে থাকে। তাত না 194টা পষ্টটো নন ট্ৰাইবেলবিলাকে হ'ল। তথাপি সেই এডুকেশ্যনৰ পৰা এতিয়া হ'ল হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টত আহি গ'ল, ইয়াতোতো ৰিজাৰ্ভেশ্যন নথকা হৈ গ'ল। আৰু কালি পৰহিটোত আৰু কিবা agriculture, irrigation, PWD, tourist, বেলেগ বেলেগ ডিপাৰ্টমেণ্টতো ছেম এনেকুৱা পদ্ধতি হ'ব। সেইকাৰণে যাতে আহিবলগীয়া দিনত এই প্ৰব্লেমটো যাতে নাহে, সেইটো এটা ৰিকুৱেষ্ট থাকিল আপোনালোকৰ।